Аиԥылара аарту атәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, иахьазы ҳтәыла аԥсшьара аамҭа иахьынӡазыҟаҵо иҟоу аихьӡарақәеи аиҵахарақәеи ртәы рылацәажәаразы инеиҵыху аилатәара амҩаԥгара шазыӡбаз. Ҳара ҳхықәкы аԥсшьара ҳәа иаауа асасцәа иахәҭоу адкылара рыҭара, иҟоу ауадаҩрақәа раԥыхра ауп, иҳәеит аҳәынҭқарра ахада. Иахьатәи аамҭазы атуризм аҿиара дазааҭгыло ажәахә ҟаиҵеит атуризм аминистр Ҭемураз Хышба. Иара иҳәеит, имҩаԥгаз аҭҵаарақәа рыла иҳаҩсыз ашықәсазы аԥсшьара аҭыԥқәа рахь Аԥсны аҩбатәи аҭыԥ шааннакылаз атәы. Ҳазҭоу ашықәсазы аԥсшьара ахәԥса 30% иацлар алшоит, уи азы аныра ҟанаҵоит адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, иҳәеит аминистр. Аекскурсиатә обиектқәа рҟны акәзар, араҟагьы ахәԥса иацлеит, иҳәеит Хышба. Ҳреспубликаҿы сынтәа иаатуа асасааирҭа ҿыцқәа дырзааҭгыло иазгәеиҭеит урҭ рхыԥхьаӡара шмаҷым, аныра шыҟарҵо акурорт аҿиаразы. Возрос спрос и на качественный отдых, комфорт, разнообразие услуг и досуга во время отдыха. Эта тенденция имеет место и с вводом более высокого качества объектов. К началу курортного сезона открываются ряд таких новых объектов. Отель «Апсны» в курортном посёлке Бамбора на 200 номеров. Пансионат «Нарт» на 268 номеров. Отель «Гранд Отель Сухум», обновлённый дом отдыха «Золотые пески», город Пицунда, бывший Кудры. Отель «Апсилия» в городе Сухум, парк-отель «Скайтерра» в Новом Афоне, бывший отель «У монастыря». Это всё оказывает положительное влияние на развитие курортной сферы республики и, в общем, обеспечивает стабильный спрос на отдых. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дазҿлымҳан асасааирҭа ҿыцқәа ирықәхарџьыз аԥара, аусурҭатә ҭыԥқәа шаҟа аартыз, аха азҵаара аҭак нҭырҳәацааны имоуӡеит. Убри азы аминистр идиҵеит аамҭа кьаҿк иалагӡаны арҭ аобиектқәа дырҭааны игәеиҭарц азы. В течение месяца всё обойдёте с главами, возьмёте всё на учёт, посчитайте, сколько денег было вложено в прошлом году. Когда будем подводить итоги туристического сезона, нам об этом расскажете. Атуризм аминистр иҳәеит, дара хықәкыла хылаԥшра шарҭо ааигәа ицәырҵыз изакәанымкәа аекскурсиақәа мҩаԥызго агидцәа рхьырхәразы. Дара Аԥсны аганахьала аҭоурыхтә фактқәа еилаганы аԥсшьаҩцәа ирзеиҭарҳәоит. Иара убасгьы иҳәан, Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рҿы акурорт аамҭазы аԥсшьаҩцәа раамҭа ахьырхырго аԥшаҳәаҿы ашәарҭадара рзаԥҵаразы аус иамоу ахылаԥшра. Ҭемураз Хышба иҳәеит, аиқәырхаратә станциақәа зехьынџьара ишаартым. Атәыла ахада дазҵааит ари аҩыза аҭагылазаашьа зыхҟьо, насгьы иазгәеиҭеит азҵаара иаарласны аӡбара шахәҭоу. Аԥсшьарҭатә аамҭа иалагӡаны ҳтәыла ауааԥсыреи уи асасцәеи ршәарҭадара ахьчаразы аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа имҩаԥнаго аусурақәа ртәы дазааҭгылеит аминистр Вальтер Быҭәба. Иара иҳәеит, араионқәа зегьы рҿы дара русбарҭақәа русура шырӷәӷәо, аԥсшьарҭа ҭыԥқәа рҿы агәаҭарақәа шымҩаԥыргало, амшын аԥшаҳәаҿы акәзаргьы русзуҩцәа шыҟало. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа дазҿлымҳан асасааирҭа дуқәеи хаҭалатәи адкыларҭақәеи рҿы авидеорбагақәа ықәгылоу иқәгыламу, иқәгыламзар аԥшәмацәа аамҭа кьаҿк иалагӡаны иқәдыргыларц. Ҳара еилаҳкаауазароуп ҳасасцәа ршәарҭадара акыр шаҵанакуа. Асасааирҭақәеи акрыфарҭақәеи рҿы авидеорбагақәа анықәгылоу шәара шәусура арманшәалоит, иҳәеит Аслан Бжьаниа. Иара убасгьы аиԥылараҿы дықәгылеит агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба. Аминистр иазгәеиҭеит, иахьазы ахәышәтәырҭақәа зегьы шазыхиоу акурорт аамҭа. Убри аан иҳәеит, ковид чымазара зманы иҟоу ҳәа ахәышәтәырҭаҿы ишьҭоу аӡәгьы дшыҟам. Убри аамҭазы Гәдоуҭатәи агоспиталь макьаназы аус аулоит. Аԥхынразы еиҳараӡак ихыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа здҵаало ҳәа иԥхьаӡоуп Гагреи Пицундеи рхәышәтәырҭақәа, иҳәеит иара. Атәыла ахада дазҵаауан ари ахырхарҭаҿы аиҵахарақәа ыҟоу иҟаму. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа иқәгылараҿы иҳәеит, ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡан 20-ҩык аԥсшьаҩцәа аӡы ишахәаҽыз. Амашәыр еиҳарак изыхҟьо арыжәтәи амшцәгьақәеи раан амшын аҭалареи шракәу. Иара убасгьы аусураҿы ирԥыло ауадаҩрақәа ируакуп ашьхарахь амаршрут ылхны зхатә гәаԥхарала ихало аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара ахьырацәоу. Амашәыр иақәшәар, ҳара иахьыҟоу аҭыԥ аԥшаара ҳцәыуадаҩуп, иҳәеит иара. Атәыла ахада убри аан дазҵааит, адырра рымаӡамкәа амаршрут ылхны ныҟәара ицаз ашәарҭара ианақәшәалак, урҭ рыԥшааразы ахаҿ зхахьы изгода ҳәа. Лев Кәыҵниа иҳәеит, иахьазы аҳәынҭқарра ахахьы ишаго, аха уи азҵаара иахәаԥшраны ишыҟоу. Аиԥылараҿы иара убасгьы иқәгылеит араионқәа рхадацәа. Дара иаазыркьаҿны иазааҭгылеит иахьазы аԥсшьара аамҭа рраионқәа иахьынӡазыҟаҵо, иҟоу аихьӡарақәеи ауадаҩрақәеи ртәы. Аиԥылара ахыркәшамҭаз атәыла ахада аихшьаала ҟаиҵеит. По всей территории Абхазии, по всей территории Абхазии на главной трассе дорожная разметка должна быть нанесена. Это первое. Круглогодично будем вести работы по очистке территории. Кроны деревьев, ветки высохшие, кустарники. Обзор на море везде открыть. Надо будет приобрести местами гербициды, воспользоваться ими. Приобретайте гербициды, воспользуйтесь ими. С Псоу до восточной границы всё у нас должно работать, всё у нас должно быть чистенько, всё должно быть аккуратненько. Более того, я говорил об этом, давал поручения. У нас огромное количество разных заведений вдоль трассы. И пусть посадят деревья красивые. Сколько там магазинов, посмотрите и нарисуете: здесь такие-то деревья, здесь такие деревья, здесь такие деревья, и обяжете. Аилатәара аҟынтә инеиҵыху анҵамҭа аефир иазырхиахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Давид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра.